Nilalaro si Pedro. Slot pa. Ning, tingin spinning. 49 versus 50. At 30 lang tayo para may palag-palag. Ang baka mo yan ha, 2,000. 200 lang. Sino gusto yung PLB? Penge. 2.5M. Tong, pero mamaya bayad. Wait lang. Huwag na. Gastok mo lala, gago. Nakamot mo naman. Thank you. Ito, amin na, Doy. 2.5, amin na, bilhin ko. Gusto ko lang. Wala. Kailan to? Ayun ako si Eko. Eko, pabili. Nakabin ako, gago. Nasaan ka ba? Ito? Sa SD school. Ilan na lang PLB niyan? Wala, siya na lang. Ang unang rate mo. Plus Ito na 8. lang bibili. Bumili na ako kay Pat. Tangina nyo. Oy, Nasa sige SD natin, school ako. natin. Kayo mag-drop. Jeff. Okay lang na nyo. Padadropin nyo pa ako dito. Ayun ako si Dino. Huwag ako. Huwag ako. Nahuli ako. Ang tagal ko mamatay minsan to eh. Gago. Tangina, lagi kong pa-delay yan eh. Panasa party namin yan eh. Yun ang masarap. Tangin na mo sa harapan ako. Kasalanan din pag di ako mamatay. Check rin guys. Autopats nyo na par. Ano pa yun, boss? Cheat. Perte. Yung cheat mo Ano ni. yung ano mo par? Yung voice changer mo? Naka-on na, boss. Nag- Matik na to. Aga, Naka-auto yan eh. Off pala, naka-out on yan. Off pala pa, off. Walang off Yun eh, na, boss eh. default. Walang ano. Off. Naka-auto on. Step na sa ilalim ako, tep ako. Uy. Huwag nyo na i-recast yan. Sila Mar. Tangin na 4 yan. seconds. Pasok. Ikaw, Hindi ikaw naka na rin. ano. Hindi naka-reg. Swerte. Putang ina malas. Tulong yan. Lumang tugtugin na yan eh. Lumantag to. Ano ba daw yun? Tangina, nakarig ako. Ay lang yan, sining lang naman eh. May dalawa yung TS natin par. Tulong ka muna, T. Eh, putang ina mo, nag-expired. Set. Open mic lahat. Reset lang. Oh my god. Kaya muna. Mid tayo par. Itiis mo na eh. Mid na. Low MP. Ay, dadali, low SG nga, low SG. Low SG, pa DB. Yes, sagad tayo par. Sagad pa, DB lubog. Wala par. Sige, patihan tayo. Patihan pa low MP. Tiyan low MP, worker. Hanggang worker. Worker. Tak, inang RG yan. Sige, worker. Ay, sabungan yata. Sabungan po. Wala. Puta, balik tayo mid. Kaya nuk yan. Balik mid. Si Epen mid. Pag wala par, painin tayo. Mid lang ako. Wait. Mid daw. 3, 2, hita mo na pala. Hita mo ito. Dakot na par. Sige pa, nakalight prison yung par. Sige, tulak pa. Sagad pa, patulak pa. Puta, sige, ubos pa. Ubos. Galing hydro. Galing DB lubog. DB butas. DB lane. Ito par. Sige, nakalight prison yung par. Tutok pa sa labas. Pa sa butas pa. Point break pa. Ubos pa. Sige, reso patay par. Likod naman. Loki. Sige, na-light prison ka par. Na-light prison ko yung Calliope. Sige, sagad mo ulit. Sagad mo. Puta, ako nakakuha ng kills. Sige, para ubos pa. Pamid pa. Pa-nurse pa po. Pa-nurse. Naka ano yung par. Light prison. Sige, 5 blackout par. Galing mid. 5, 4, 3, 2, unhittable na. Sige, kuha pa. Round 2 na yung par. Sige, base. Bilang ko lang ng axe to. Teka lang, pause muna. Kumakain ako. Post. Video game. Sige, set lang. Wait lang. Sern pa. Hindi kasi sumasagad eh. Nasa ano na, low-high na yun ah. Mid tayo. Palaway daw. Low high. Hydro. Ito par. Nasa low high. Sige, labas. Labasin nyo par. Ito naman. Sige, labas. Grabe yung attack par. Sige, labas po. Labas po. Sige, labas. Ay, naipit tayo. Sige, base tayo. Hindi, base lang. Gago, nagpunta ng DB yung mga betlog. Nakita ko par. Okay, base na. Nahuli ako sa portalan eh. Nasa DB lane na yun ah. Set. Sige, set lang. Kakamatay lang ng Dura. Dito na tayo, Dire. Laban tayo yan. Hanap tayo ng nag-iisa. Ito, tara, green. Low MP po. Low MP, pa DB, lubog tayo para, pa DB. Panggal low SG. Tulak. Sige, tulak po. Sige, clashing pa par. Sige, tagad tayo par. Palo SG.
Palo, SG pala, SG pala, SG pala, SG pala, SG pala, SG pala. Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Ganda, may bilibog, may bilibog. Sige, ito muna, harap muna, harap muna. Mid muna, par, mid muna. Paitulak yung mid. Nakatalikod ng par. Sige, tulak po. Tulak po, tulak po, tulak po, tulak lahat, tulak lahat. Ina, ubos tayo. Sige, base. Nakat na Hindi natin doon, logo. Nakat kami. Nakat na. Wala to. Patuloy ko siya no, si Arts. Hindi, nakat nga ni. Hindi, nakat na kalahati. Sarap ako yun eh. Set, Dito. set. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo. Mid. Dibilane po. Pa-dibilane. Clashing dibilane par. Sige, tulak po. Labas lata. Labas pa left. Sabay tutok right. Yung sokal pa. Papigil ako. Papigil. Eh, gago. Binarahan tayo par. Tulak po. Tulak kayo lahat. Tulak lahat. Sige, tulak po. Tulak pa. Resa patay. Right side naman. Pa-OB. Na, galing left. Server po. Sa left pa. Sa left pa. Sige pa, palag pa dyan. Sige pa yung mga nasa butas par. Angat na. Pasok na par. Pasok. Sige, ubos pa. Sige, Zura. Kaya mo pa yan. Kaya mo pa kainin lahat yan par. Sige, wala na. Sige, base. Set base. Flashing. Wala kasi si Pilay Hmm? Bading, puta. Set. Okay na, tara. Ano, nakain ng tao eh. Ano pa, low SG. Sige, low SG na. Pa. Ito, padibilubog po. Nag-aatrasan par. Nalay ko yung par. Sige, sagad pa. Tulak po. Clashing sila par. Tulak. Patiin ang tulak. Patiin po. Sige, patiin. Low kayo naman sa likod par. Harap likod naman. Sige na, light. Prison ko pa, puta. Sige, base. Ayun Yes, na, sakto. umabas na gago. Sakto yung may galing slide ng SG. Set base. Ano na par? Hindi pa mainit yung crudo. Hindi Sige pa. lang. Sabi lang nga. Green. Pa-MH ako. Pa-MH. Sige, tulak po. Padibilubog. Clashing pa. Andun ulit yung Dynasty par. Sige, padibilubog yan. Dibilubog yan hanggang low SG pag wala. Low SG po. Low SG. Langot na sila. Nasa dibilubog pa. Oh, yung tiyang dyan par. Ito na par. Tulak po. Tulak na sa Dynasty par. Ito ay upper kulangot. Ibabaw po. Sige, tulak yung left. Tulak yung left. Dali, clashing pa par. Ayan pa, may Loki pa galing mid par. Sige, reso patay par. Meron sa likod yung isa par. Sige pa, tulak pa. Yung nasa fence naman. Yung nasa fence pa. Pigil ako nasa fence po. Yung Ino. Sige pa, tulak pa. Sige pa, lagpazura. Kuha pa. Okay, base. Tayo, ba't lagi ka naman? First wave lang maganda. Kaya lang, hindi ko naman ako. Set nga. Okay na. Tara, mid nga. Mid. Sige, low SG po. Pa-OB. Ano na yung atrasante? Walang lalabas par. Atras po. Atras muna. Wait lang par. Ready. In 3, 2, 1. Sige, ito par. Takot lang par. Kaliwa kanan yan par. Manipis na yung left. Pwede lumabas sa left par. Left tayo labas. Left labas. Tutok right na. Tutok right. Ito par. Na light prison ko yung nasa ibabaw. Sige, tulak pa tayo pa-OB. Pa-OB pa. Ito, wakawak na namin sa OB par. Patulong kami par. Sige pa, itulak po. Sagad pa pa-OB. Hanggang bypass. Ito par, nasa OB mismo. Tulak OB. Tulog par. Tulog yung nasa OB. Sige, tulak po. Pabakal pa. Yung Puzi par, papigilan niya ako nito. Sige pa, tulak pa. Sige, OB lang. OB. Ito, bakal pa. Paubos mo na yan. Sige, ubos po. Regas po. Reso patay par. Nasa likod pa, gago. Oy, tulungan niyo to par. Sige, regas tayo dito. Regas. Bypass. Galing oval. Kabilaan niyang par. Meron pang galing bakal. Sige, low SG side kayo. Par. Sige, papalag pa. Tulak pa sa Dynasty par. Nalikuran sa sila. Nalikuran na ng blackout. Yan par. Sige, palag pa yung nasa OB. Wala na. Sige, base tayo. Par, umiinit na yung crudo par. Sim. May mic ba ako? Hello? Meron. Ayan, Wala. meron na. Okay, set. Reso. Set po. Wait lang par, isa pa. Silit pa. Wait lang, set po. Tara, mid tayo. Mid. NN po. NN pa OB. NN pa OB po. Sige, NN pa OB. Hanggang OB. Clashing pa. Ito, bypass side par. Sige, tulak po pa right. Tulak right. Hard right. Ito pa, babakal par. Sige, sagad. Gago, one side lang sila par. Isang light prison lang yan par. Sige, tulak po. Pakiubos na par. Tara, low SG tayo. Galing NN. Galing NN. Narap po. Left side. Sige, tulak po. Pakitulak yan. Sige, tulak pa.
tulak pa. Yung Kai sa likod, ah. Yung gitna par, sige sagad po. Yung Kai, papigil ako nung Kai. Nice one book, sige pa. Na-light freeze ko pa yan, naawat pa. Sige Bypass tulak pa. pa gano'n, bypass pa. Labas na kayo dyan par. Base tayo. Ipit tayo. Ako sa likod doon ni Baby Boy. Yung puki ng ina mo, damdakot. Sayang. Five kills, pwede na ako mag-altec for to. Yes, set. Kompleto na. Tara, mid tayo. Pa, NN ulit. NN po, NN. And then, Ito. DB lane. 3, 2, 1. Itabal po, tulak tayo, DB lane. DB lane. Sige, paubos yung DB lane pa. DB lane. Sige, sabay labas tayo, low SG. Nilalabas ang butas, ha? Long butas. Sige, tulak na par. Manipis na to. Awak na sa likod par. Meron pag galing mid, ha. Meron pag galing mid po. Balik mid. Balik mid. Wala, rekas. Kisong kayo par. Sige, tulak pa. Tulak mid. Yung right side naman. Patao sa right side, tulak pa, may dynasty na galing long par. Sige, base tayo, ipit na. Gago, kalas yung low key. Portal mid yun. Wala mga ba. Base tayo. Okay, set lang. Wait lang. Napatay siya naman. Okay, set. Isa pa. Ay, puta, ikaw pala to, Arn. Okay, set, tara, green. Low MP, TH tanawan pa mid par. TH. Sige, baba na pa mid. Pasok mid. Pa left tayo, pa DB lane. Left po, hard left. Sige, sagad po. Tulak po, pa DB lane par. Patulak kami. Sige, nice attack. Sige pa. Ubus pa. Gagawin po, G. Pigilan nyo kasi par. Tinitignan nyo lang i-DOP nyo, oy. Mga EPS, puta, gumalaw rin kayo. Huwag kayo puro healer ka. Sige, reso patay po. Galong DB, galong. Function, ay, blackout sa mid. Sige, palag pa. Sige, port mid. Marami pa dun par. Puta, may dynasty na. Wala na susunod. Mamamatay na tayo dito par. Sige, base tayo. Patay pa. Sige, base. Par, yung mga may hawak na brawler, di open nyo. Kahit mag-miss naman kayo, magsa-silence yun eh. Sige, base. Set po, paset. Wait lang. Tara mid. DB lane galing. Loki muna. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal po. Itabal na yun pa. Butas pa. Blackout. Sige, napigil ko par. Sige, go wild lang kayo sa mid par. Discard kayo dyan. Tatapalan namin tong butas par. Sige, tapal lang tayo dito, EJ. Sige, Jid, tapal pa tayo. Gago, di makapasok yung blackout par. Sige, paubos na yung mid. Patulak ako ng long. Gago, ubos yung long. Ubos yung blackout par. Sige, galing mid pa. Sige, na light prison ka pa par. Sige, palag pa. Dynasty pa. Sige, dyan lang kayo sa elbow par. Wala na. Sige, base tayo. Gago yung blackout. Nabaran. Flashing pa dun, ha? Hindi beside. Okay. Do Andrea. Okay, Sila Andrea. Set. Yes, set. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo. Pa, DB lane. Ito pa, nakatalikod pa. Clashing. Hitable na po. Hitable. Ito pa, tingin sa macro ko. Ito, hawak lahat to. Pa, left elbow pa. Angat po sa ibabaw. Sige, wala na to. Palong po. Yung prof. Nice DOP. Sige, tulak po. Ito pa, long pa. Tapal long po. DB. Tapal po. Blackout lang yan, par. Huwag nyo atrasan. Sige po, ayan pa. Dynasty pa. Sige, tapal pa. Sige, pargas lang ako, par. Tapal pa. Sige, tapal lang. Kaya pa. Sige, base tayo. Tangina, papayok na yan. Unti na lang, ha? Hindi, nadigay ako. Putang ina yung charity. Uy. Okay, base. Ilan tayo? Sige lang, set lang. Set tayo. Ilang second? Okay na, kompleto. Tara, mid tayo. DB lane par, nakatalikod DB lane. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal po. Ito muna, blackout muna par. Blackout galing long. Sige, may ubos yung par. Pabara ako ng left side, left elbow tayo tutulak. Pagkaubos ng blackout par, na par. Bumababa na, bumalik yung Loki, pamid. Pamid na ulit, pamid. At par, napigilan. Clashing sila ng blackout, balay ng dynasty. Balik mid. Sige, tulak po. Left and right kayo par. Kalat kayo. Sige, pasok po. Pasok kayo. Sige par, putay, nasa long par. Pinagbabaril lang kayo ni H. Sige, base tayo. Agoy. Yes, set. Yes, set. Hina.
Tara, blue nga, blue. Baba tayo. Sige, baba tayo. Tagos tayo hanggang kabila, ah. Ay, padibilin po. Sige, mid tayo. Mid po, padibilin. Right yun, right elbow po. Right elbow, par. Sige, tagos tayo. Ito, paano? Pakibabaw ko langot. Padibilibog. Palep, ah. Sige, tulak palep. Tulak left. Hard left. Sige, ito pa. Na may banging banda, par. Yung mga nasa fence, par. Tulong. Tulungan kami, par. Sige, kalat kayo, par. Nakalight prison yung likod, par. Sige pa, ubos to, par. Sige, tulak pa po. Dali, malilikuran na tayo, par. Tulak kayo. Ayun pa, likod naman, par. Server na lang likod. Awat. Ayun pa, par. Nakalight prison pa yan. Sige, tulak pa tayo. Nakalight prison din ako. Sige, ito par. Hawak ko pa. Yung nasa fence, par. Nasa fence, Embay na. Sige, ubos to. Sige, Mac. Kay compress mo pa. Ito pa. Embay na. Sige, bis na. Sarap nga eh. Gagot na ano, mahawakan na Ern dun sa Ilang mga pala. slide. Kaya nga, nakita ko si Ern mag-isa. Doon lang. Set po. Siyempre. Hindi natin nakita doy. Tetris eh. Yes, set. Okay na, tara, mid tayo. Low SG po. Low SG para ang pa-MH po. Aper ko langot. Sige po, aper ko langot po. Sige, nalilate ako. Sige, tulak po. Dali. Pad-site ako ng DB-Lubog par. Dito lang, aper ko langot. Galing mid. Sige, wala na. Sige, pa DB-Lubog po. DB-Lubog, clashing. Clashing par. Sige, sagad. Atin lahat na par. Ito yung mga engot par. Andito yung magnanakaw na si Shiki. Puking ina mo, Shiki. Magnanakaw. Bobo. Sige pa, tulak pa. Sige, ubos yan. Mga tanga-tanga talaga. Sige, dito lang. Regas tayo. Pargas po. Okay na par. Buhay na. Ito, galing TN. Sige, tulak pa. Tulak pa. Sige, tulak. Buka. Gumamit kayong road par. Bago tumulak par. Huwag kayong kurba lang ng kurba yan. Palo MP. Sige, ubos pa par. Kakainin. MP pa sa low MP par. Patulong kami. Low MP. Ako, low MP. Low MP. Uy, asa na kayo par? Low MP. Tigil namin yung ano, galing lubog ah. Gagi. Double par. Nakakawakan lang nun. Hindi, Ito, ubusin mo rin. Tangina mo, sayang. Galing low SG. Nakaplay tuloy si H doon sa may gilid. Hawak namin. Yes, set. Flashing pa di binabag. Wait lang. Tatlo pa. Yes, set. Tinatanong na tap ko na daw ninakaw na si Iki. Ito na. Kompleto. Sige, mamaya. Mid tayo. Mid. Low SG. Mamaya, i-split natin yung... Dapat dalikuran. Sige, tulak po. Padibilibog. Nakat. Sige, tulak po. Nakatalikod dyan parang hanggang dibilibog. Loki pa. Galing TN muna. Left side. Hawak ni Drex. Sige pa. Ubus po. Ang ganda nun pare. Ito pa. Galing Tore. May dibilibog pa. Atras-onte. Sige, low SG po. Ayan na, balik na. Hindi tayo nakatras eh. Sige, palagpa. Sir P. Sige pa, kaya mo yan. Pero ay titi. Yan, Sir P. Sige, nice tayo. Aray ko. Nag-anakawan pa nga. Flashing TN. Tap kasi. Set. Okay na, kompleto. Tara, mid. Low SG para bakbakan agad. Suntuan dito par. Palip tayo. Tutulak tayong palip. Dibilibog, clashing pa rin yata par pag wala TN po. TN. Hoy, tulang. Patulong kami par. Hawak na ni Eli para pa TN. TN po. Sige, tulak po. Tulak muna TN. Harap muna. Ito, hawak namin par. Sige pa, galing low MP pa. Embay pa po. Sige pa, tulak pa. Palag pa tayo par. Sige, kalat kayo. Road. Putang ina, ang dami. Sige, base. Putang ina, may tumaslot sa akin. Ganun. Palagi natin nililikuran yung dynasty ah. Yes, set base. Ano pa yung nanakaw? Mamaya. Baka madulas pa eh. Tara, green tayo. Green. Palo MP po. Palo MP. Sige, pati Pakat. Lubog. Sige, palubog yung kay paro. Ang bobo, bayot. Sige, tulak po. Palubog pa. Palo SG. Sige, resin yung mga tropa natin pa. Huwag lang yung mga kalaban. Sige, sagad pa. Tulak pa po. Palo SG. Ito pa yung pay. Takot pa.
par. Ang galib ng mga setter natin. Ito pa si Japs. Puta bonjing to par. Sige pa ubos po. Ibabaw ko langot nga. Ibabaw ko langot. Di maintindihan yung report. Classic, hindi binubog. Di bilubog. Sige tulak po. Tulak di bilubog. Puta may hinang guild lang dito par. Yung blue badge. Yung blue badge. Sige sagad nakatalikod yung Loki par. Sige tulak pa. Ito para waka-waka na. Ayan na. Pushing na Dynasty. 3, 2, 1. Itabal na po. Itabal na. Sige tulak pa. Gago meron sa likod pa. Surfer pa. Ay blackout pala. Sige palag pa. Base tayo par. Grabe Yung yung ID di ba? Sige Pupusin niya yan. Rolex. Poking na ka dyan. Sige pa Rolex. Poking na. Sige. Sige base. Yeah, base. Tagal madalas ni Dino par. Gago naubos ng Dynasty yung M-Bike. Yeah, set lang. Okay lang yan. Yung item din ni Zoro, naubos si Shiki eh. Oh, si Uy! Shiki. Ay, Mid. Tulak pa. Follow tayo. Follow. Uy, Oh, gago wow. na drop. Agigis. Padibilog. Gago. Sige, tulak pa. Batiin nga. Batiin. Sige, sagad pa. Follow MP. Ang Alparapan nyo na. Likod. Likod. Ito, gagawin na palang mo. Dito ka pa, para dito ka pa. Sige, ubos yan. Sir, Galing kaya pa- low MP ah. Low MP daw, low MP. Ano pa? M-Pag pa, Surfer. M-Pag pa, low MP. Sige, kaya patulak pa. Reso pa tayo. Ang ina kasi. Kapal po, mamaya na yung chismis. Sige, tulak pa. May dynasty na sa likod. Sige, base tayo. Ang ina kasi, ba't kasi nag-aegis yun? Tulak, gago. Gago yung player. Yung ano daw. Yung player gago nag-aegis. Yeah, base. Tsaka ina-clash. Chismis. Sarap to na. Parang pandisalat ka. Sige, tulak na. Set. Teka lang, boy. Teka lang. Wait. Rame image muna. Para may rame image. Tara, green. Sige, tulak po. Ito par, nakatalikod yung blackout par. Sige, tulak. Kakainin nyo par. Yung only, sige, napigilan na. Tulak po. Palubak. Sige, payobos po. Palubak pa po. Lubak pa. Sige, lubak. Ang ganda nun. Sige, 69. Ubusin mo dyan. Likod pa. Harap likod na. Sige, para ito, na-light prison ko pa. Sige, sagad po. Tulak pa. Tulog yan par. Alaluts. Sige, tulak pa. Ay, Sige, bupat. Zura, ihabol pa. Sige pa, ubos yan. Zura, DOD. Starfall, base Apo na. dyan. Kapal din ng ano ah. M-Bayot ah. Napalag natin ka mo. Clashing low MP. The backside. Yeah. Wait lang, complete tayo. Kompleto na par. Set lang. Set lang. Okay, natara. Green. Sige, tulak po. Palo MP. Lubak. Palubak. Ito muna, kanal muna. Para di tayo makaspar. Sige, tulak po. Palubak naman, right side. Makapal po, right side. Lubak pa. Hawak pa ni Ron. Sige pa, kaya pa ni Ron yan. Puta, sige Ron. Pumalag ka pa. Sige pa, ito pa sa ano pa. Likod naman. Wala pa. Fence lang po. Fence. Walang makulit. Par, fence kayo. Dito kayo para sa safe pa. Pa-safe muna tayo. May ipit tayo dyan. May ipit. Gago yung... Ako. Utang ina mo. Shiki yun par. Shiki yun. Kaya mo yan. Magnanakaw yan. Tangina yan. Bumalik. Wait, Wala. Makakat tayo. Okay na, tara, power worker. Ay, pamid yata, pamid na. Sige, reso pa tayo, par. Sige, nag-portal yung dynasty, par. Surfer naman sa likod nyo, par. Putay na meron pa isang guild. Sige, papalag pa. Ipit talaga tayo. Tinakbo ko na kanina pa. Palubak. Ikot. Gebis tayo. Kanda talaga Okay na, ng mga kasi- hatak ko. Klase sila lahat dun. Gago. Lahat dito. Yeah, set. Ay, mabilis par. Rame image. Okay na, tara. Green po. Pa-canal side. Patiin ito par. Left side. Ito, naka-light prison yan par. Light prison. Sige, ubos po. Sige, tulak pa par. Ito, ubos na par. Yung shaky na par. Sige, ubos pa. Wala pa. Galing mid. Embay. Galing mid. Loki pala to par. Sige, Loki, napigilan yung Jenny par. Yung only pa. Sige, dakot pa. Kuha pa. Gago na light prison ko yung gitna par. Sige, tulog yan par. Nasa left sila. Sige, dito lang tayo. Worker side. Yung grass. Gamitin yung grass par. Pabarao ng right side. Napatulong kami sa right. Nakuha kami. Sige pa. May embay na sa likod par. Sige, base Bagong na. lawak ng ano nila. Kalat. Ganda ng push no? Ano yung nanakaw? Boss, item ni Sura. Pau. Yes, Ito sa atin na sura boss. set. Rich.
Set po. Tara, green. Low MP na. Sige, Sir Paul. Wag ang na par yung +9. Ang sarap ng +9. Sige, tulak po. Pamid po. Sige, tulak pa. Tulak mid. Yung nasa right side para yung Biandrix. Yung nasa right side pa, yung I pa. Sige, tulak po. Tulak mid. Eto, galing left side. DB lane galing. Meron pang elbow pa. Repeat tayo. Sige, lepas na. Pasok na kay mid. Mas safe tayo. Tanawan. Bumababa para ito. Naka-light prison yan par. Sige po, tulak pa. Tulak. Ating lahat do paro. Sige, Eli, wag mo binitawan yan. Tulak pa pa right. Ubus to par. Sige, tulak pa. Pa, may blackout pa galing low MP, sige papalag pa. Again, natapalan sila ng M-by par. Sausaw doon. Sausaw sa low MP par. Sausaw sa low MP, mas maraming kalaban. Tulak po. Eto pa low MP par. Hindi natin naubos. Sige papalag pa tayo. Wala, ubos tayo pa. Ang limabs gago. Ngayon na si Arch lang nakanabang dun par. Gago, bus sa akin. Ay, buhay pala sa akin lahat. Ina mo. Yes, set. Anli buhay yung ako, kakak. boss. Yes, set. Okay, nakatara mid tayo. Tanawantage po. Dapat nilakaw pre. Tanawantage. Palo MP pa MH ako para makasali ako par. Sige po, tulak. Hanggang lubak, takot na yung right side par. Tulog. Left side pa, makapal pa. Yung XC pa, pigilan ako par. Galing worker. Gago, nakataka ko. Sige, palag pa. Tulak na. Tama na yung atras par. Reso pa tayo. Nice one. Sige pa, palag pa. Walang buhay yung reso mo. Ang pangit. Sige pa, kuha pa sa dynasty pa. Putay na 1 hit lang ako. Tangina mo ego. Sige, base tayo. Usapan reso lang gago. Walang buhay yung reso mo. Sayang City. Huwag ka na mag-drop ng city. Putang ina ni Nels, ni-raise mo naman ako. Kasi usapan reso lang eh. Wala mong... Okay na, drop TP. Lubak. Sige, tulak po tayo, tulak po. Baba tayo, baba. Gray car. Malilikuran yata. May malilikuran dito ng low key. Para sige, tulak pa tayo. Yung M-by, asan na? Hindi nag-clash. Sige po, tulak po. Ito, nakatalikod pa. Sige, tulak tayo par. Kaliwa kanan par yung grass makapal. Ito, low MP muna po. Low MP, pa lubak side po. Sige, ubos par. Tulog to. Tulog. Sige pa, LJ. Ubusin mo yung par. Sige pa, ito pa. Bumababa pang slide par yung bayot. TN naman po. Server pa. Server sa TN par. Again, napigilan ko par na late prison ko yan. Sige, tulak. Flashing sila dun par. Flashing. Ako dito. Tinakita nyo. Worker pa, patulong kami par. Uy, pamid. Tulak naman kayo par. Patanawan stage po. Ayan pa, worker galing. Sige, papi. Kuha pa, sige pa, Kyle. Sige par. Barrel pa. Sige, Ning. Sige pa, palag pa. Putay na mo. Sige pa, Dura. Sige pa, kaya pa natin naman. Sige, waste na. Hindi ka matigil. Putang ina. Tiwa ka rami ning. Ano ulit yung ninakaw? Oh, may Gusto item is po, ha? Kada command. Babagay natin yung punchline. Clashing low MP. Tara, green. Sige, sagad po. Sige, tulak tayo patiin par. Patiin. Ito par, patiin, patore. Ito muna. Galing DB na par, napigilan yan. Dakot to. Sige, ubos po yung brawler. Sige, sagad pa. Tulak pa. Sige, diretso. Ito pa, patore na lang. Hawak ni Rolex par. Sino may hawak nito? Sige, ubos po. Galing low MP si Jojo. Hindi, walang kasama to. Laging solo to. Sige po, dito lang. 10 lang. Mid tayo. Mid po, tanawantage. Ito naman. Mid. Tanawantage po. Sige, bara. Sige, tulak na po. Tulak na, surfer. Ano lang to, blackout lang. Sige, tulak po. Pamid tayo para in 3, 2, 1. Tara, tulak mid po. Buhay na ng BO. Nasa mid muna, par. Patulong muna ng mid, par. Ito na lang, harap na lang. Tulala yung mid. Kaya? Tangin na nerds, nabuhay lahat ng BO. Biglang sulpot nung nakatang iba. Ito nga, nagbubuhay eh. Ako pa kaya. Nagpabid na lahat, Yes. Inapat na. Okay na?
Eto na. Kasi dito, kasi tanawan ha. Damit tayo. Tanawan Tage po. Tanawan Tage. Ito par, kakainin nyo na lang. 3, 2, 1. Itabal na po. Itabal pa. Ito. Mamaya na yung Loki. 3, 2, 1. Itabal na rin yung Loki par sa mid muna. Balik mid po. Balik mid. Yung Loki par. Ito par. Puta na ganyan. Nahin pa. Nalight prison ka pa. Sige mid pa. Sige Iris. Pakiubos ko. Pakiubos pa. Sige balik tayo mid. Nag-iikutan lang ang mga tanawan Tage par. Tanawan Tage pa. Sige palag pa. Tulak pa. Sige na yung eh na yung Dynasty par. Sige base tayo. Dynasty na ako. Okay, base na. Wala, nalikutan sila na ano. Ubus pa nga oh. Gagi, Uy, gago sila. Gagawin dito, doon pa sila? tangka na, setter Yes, Bill, oh. Taramid, tanawan Tage po. Tanawan Tage pala yung MP. Sige, si Baby Boy, andito pa. Sige, tulak, mga walang buffs, oh. Mga walang buffs, wala. Tira-tira na lang to par. Sige, patiin tayo. Patiin. Likod daw. Likod po. Sige, Nonski. Gago, ito par na light prison ko yan. Sige, tulak po. Baba kayo. Baba kayo mid. Pasok kayo mid par. Pasok mid. Sige, naunahan na. Naunahan ni par. Ito pa. Gago, dyan yung Dynasty sa likod par. Sige, base tayo. Tangina yung wala. Dahil pa buhay pa sila sa Paul dun sa DB. Pinapatay na. Crashing DB lane butas. Okay. Tanggil. Tahan. Okay, set. Wait lang pa, dalawa pa. Isa na lang. Dali. Set. Tara, mid tayo. Rekas nyo na lang par. DB lane, hitable. 3, 2, 1, hitable po. Sige, tulak po. Yung legend to para nasa elbow par. Sige, bara pa ng long. Yung nasa right side par, papansin naman ako niyang par. Patauhan ako. Sige, ubusin nyo yung papi. Sige pa, ito, galing mid. May galing mid pa. Sila Azur, pareso ako. Sige pa, palag pa tayo. Tulak po, DB. Sige, kulangot. Galing DB lubog pa. Mayroon pang galing slide par. Sige, discard kayo. Kaliwa kanan. Pa Dynasty par, pushing pa. Sige, palag pa tayo dito. Kuha pa. Hatak lang par. Sige pa. Kuha pa. Sige pa. Skill pa. Eko, puta, anong ginagawa mo dyan? TS. Mag-isa. Kakabuhay ko lang gago. Parang yung nagbabaton, gago. Sa DB lane. Okay, wait lang par. Wait lang. Set po. Okay na, tara. Mid tayo. DB lane pa din pare na yung bike. Sige, kaliwa kanan. Sige, tulak na. Ito pa galing butas. Sige, ubos po. Sige, labas tayo par. Labas. Sige, tulak po. Gago yung Nag-aaway yung dalawang suplex. Sige, awatin nyo par. Awatin nyo sila par. Left side makapal. Left side na light prison ko par. Sige, ubos to par. Sige po, tulak pa. Left side pa po. Galing mid pa. Ready mid. DB DB lubog, ready. 3, 2, 1. Sige, oy, setter. Pabara ako par. Okay, matras. Sige, tulak pa. Palag na lang, kuha na lang. Diyan lang kayo. Baba ko lang outside kayo par. Sige, palag pa. Kuha pa. Sige, Zura. Kaya mo pa yan. Sige, binabantayan ka ng mga tropa. Sige, Asada. Putay na. Sige, base. Sayang. Lamang na tayo par. Bago lamang na tayo. 1981 sa akin. 92-81. Ayun, naman na. Set. Okay na. Mid tayo. DB lane ulit. DB lane. Pa-DB lubog pa rin clashing para. Sige, tulak tayo. Tulak po. Nakatalikod yung M-Vibe. Ito pa. Sige pa. Ibabaw ko langot. Ibabaw ko langot. Ready DB lubog ha. Ready DB lubog. 3, 2, 1. DB lubog na. May slide pa. Walang dito lang. Ibabaw ko langot lang para. Ito pa. Galing slide. Sige pa. Tulak pa. Palag pa. Sige, ipit yan. Kaliwa kanan par. Sige, bantayan nyo lang pa. Sige, yan yung Dynasty. Galing right. Pushing na yung Loki par. Sige, gago. Nalikuran din yan. Sige po, yung right. Patao sa right. Patao ng right. Par. Dynasty lang dyan. Sige, palag pa. Sige, base tayo. Yun ang pwesto ni Sura doon, no? Pang, pinapapalala yung Sura doon, gago. Ayun, napansin. Putang ina. Nag-clashing ano. Yes, set. Okay na, tara, green nga tayo. Green. May mag-mid ha? May magagaling mid ha? MP. Gelo MP. Patao lang mid. Ito, galing mid. Sige, tulak par. Naunahan namin yan. Wala na mga setter yan pa. Tulak lahat. Par, ito na ako sa loob. Sige, yung macro ko pa. Sige, tulak po.
Tulak po. Yung JC. Ay, par. Hoy, paubos po. Yung bagong reso yan, par. Paubos. Sige, reso patay po. Platform nga lang, platform. Pag di ka na reso, mid ka. Pasundo ka sa mga FS mo, para okay na. Patiin, low SG. Dibilibog, par. Sige na, light prison na yan, par. Sige, sagad po. May blackout pa galing low SG. Sige, tulak po. Naglubog agad sila, par. Lumubog agad. Oy, tulak na po. Tulak na. Padibilibog. Sige, tulak po. Dibilibog. Yung shaky na, par. Nice one. Book. Sige, tulak pa. Dibilibog naman. Pakiubos po yung lubog. Yung lubog pa, ubos po. Sige, reso pa tayo. Low SG. Low SG naman. Harap. Low ulit, par. Round 2. Ito, left. May tiyan pa. Sige, ito muna, harap muna, par. Atras kayo, anti-par, fence, gamit pens. Ayan na, par. Pushing na sa ating par. Sige, wala pa manlilikod sa ating par. Ayan na yung dynasty. Sige, tulak na, par. Door tie. Harap likod pa. Tapal pa sa dyna, par. Ito pa may embay pa galing. Sige, makapal pa kayo dyan, par. Andyan na rin yung, blackout. Sige, base, puta. Malamang na, par. Sige, base na. Makaganyan rin kasi yung ano na. Wait lang, tatlo pa. Jeter. Sige, set. Nasi, asan na ba yung chismis? Okay na, tara, green tayo, green, low MP po. Low MP pa, dibilibog pa din yung clashing par. Sige, tulak po. Ito malili ko rin yung tuplets par, surfer, 2-3. Sige, tulak po. Tulak tayo, hanggang dibilibog par. Mayroong mga nasa torre side, pakiubos mo na yan. Sige, tulak po. Yung nasa pen side, sige, dibilibog naman, dibilibog. Dito lang, wala mo natatawid par. Sige po, tulak po. Tulak po, clashing na pa, dibilibog par. Ayan pa, blackout. Sige po, tulak. Gago sa atin lahat to, par. Pupunin nyo na lang, par. Kakainin nyo na lang yan, par. Sige, si Titay. Na light prison ko yan, par. Yung Taylor pa, sa road po. Sige, patulak pa ang dibilibog po. Paregas na lang. Sige, dibilibog. Ayan na, par. Pushing na yung dynasty, par. Sige, palagpa. Kuha pa ng kills, par. Nice, ha. Takbok. Sige, walang killer. Sige pa, puta. Nadakap sila, Zura. Sige, base. Wala sila naabutan. Nagpalabog din. Patiin. Wait lang. Okay, kalma po. Okay na, set po. Ram damage. Tara, mid. Low MP. Low MP. Patiin, par. Ito na, par. Nasa TN. Nakalight prison yung par. Sige, tulak po. Sige, hindi alam ng Loki. Nandito na tayo, par. Pakitulak yung Loki. Yung Ino, papigil. Nice one. Girap. Sige pa, pareso pa tayo pa. Tulak pa, low SG. Low SG. Sige, tulak po. Dibilibog yata. Wala. Low SG pa. Low SG. Side. Di galing slide. Saan bang slide? SG. Sige, tulak po. Kaubos na kami dito. Low SG slide. Sige, yan pa. Yung master pa. Galing labog, ah. Tapos yung butas. Sige, tulak mo na harap. Hanggang Obi. Dali, tulak Obi. Patapa lang ako dyan sa center, par. Tulak Obi muna. Para magkapwesto tayo, par. Para makuha natin yung pwesto natin. Sige, tulak po. Pa-Obi pa. Tapal pa. Yan pa, surfer, ha. Pushing na sila, par. Sige, tapal pa tayo. Tapal pa. Puta, may garing bypass. Sige, base na. Bagal tumulak ng server ang puta. Dito pa nga. At least, di 100. Kung okay lang, tangina mo. Sige pa na. Kaya mo na nga, Doy. MH pati ka. Ay, di ako yun, Green po. Yun. Itulak tayo, par. Patiin, clashing TN. Hindi, low SG to, low SG. Nakatalikod yun, dynasty, ha. Tulak nyo. Ay, iyawa, kapol. Bagal ng kamay mo. Sige, patulak po, pa-Obi. Nakatalikod, par. Tulak po. Clashing yan, par. Sige, mga sige, tulak muna. Pakitulak, sige, pabaraon ng long. Huwag nyo atrasan, par. Putang ina, tinakbuhan. Imbis na tapalan. Sige, palong po. Sige, tulak po. Ibabaw ko langot. Dali. Yung Frenchie, par, tsaka yung easy nasa slide. Sige pa, kuha pa ng kills, par. Kuha pa. Gebis tayo. Imbis na skill ang tinakbuhan. Nagpag-green embay. Pag-green. Gebis. Tulong tayo na. Yes, Teri tayo. Mid tayo. Palo SG po. Palo SG. Sige, low SG. Ito ha. Sige, kuha tayo dito, par. Flashing yan, par. Kuha tayo dito. Dakot lang. Sige po, kuha pa. Nalindan ni Embay, par. Sige, dito lang, par. Hintay lang tayo magpupush. Par. Sige, dito lang, par. Dito lang. Sige, rekas lang, par. Tulak na.
tulak na, ibabaw ko langot par. Tulak po, patulak ako, ibabaw ko langot. Patulak po. May left side pa. Meron pa sa left side pa. Sige pa, tulak po. Tulak ibabaw. Ibabaw gagawin sa bangin. Patulong kami par, padibilwag pa. Dibilwag. May galing panlong. Sige, tapan lang. Palag pa tayo par. Sige, siksik yung sarili nyo dyan par. Tirabak lang kayo. Sige po pa sa loob par. Left side. Pa, tulak po. Ay, Ubus pa. Sige mar. Sige ning. Barilin mo pa. Ito na light prison ko yan. Sige, ubusin mo. Palag pa. Ito yung AR par. Yung AR. Sige pa. Kuha pa. Sige pa. Scorching mo yan par. Huwag mong bibitawan. Ito pa yung nasa long gago. Ubus pa sa atin to par. Sige pa. Dibilwag pa tayo. Sige, Arch. Ampires mo. Hindot ka. Puta. Puro pulay nakikita ko. Sige, base na. Ipukan na yun ba yun? Flashing pa dun, ha? Wala nga. Sarap kita nag-reso, hindi ikaw. Sige, base. Set. Okay na, tara, mid tayo. Palo SG agad. Gamitin niyo ano pa. Mid daw, LMP ba? Tiin, gagi. LMP. Patiin, nakatalikod. Dali, patiin. Yung only sa left. Sige, tulak po. Palubog. Flashing sila, sagad po. Palo SG muna tayo pa. Palo SG, pa-clear mo na. Sige, dibilabog na, gago, madami pa. Awak na para, sige pa, ubus po. Palo SG pa galing. Galing po. Tien galing do MP par. Sige, palag pa to. Naunahan pa. Sige, Asada. Huwag mo bibitawan yan. Nakalight prison 5 side par. Nadakot yung right. Sige pa, ubus po. Tulak po. Sige, ubus. Ubus. Sige, tien po. Tien tayo lahat. Tien po. Ito na, galing di bilubog. Lubog, ha? Tapal po. Yung brawler par nakapasok. Nakataka ko. Sige pa, tulak na par. Palag na tayo. Sige, base na yung nasa base par. Reset na. Sige, base. Bang, nalikutan na naman sila ng Loki. Agay. Set. Okay, wait lang par, dalawa pa. Regas muna. Invite na. Tara, green tayo. Green. Malilikod na ng invite. Patiin na. Patiin po. Clashing. Palo SG. Gago lang ang skill. Peste. Sige, tulak po. Ina mo, na-light prison. Tulak nyo. Puta, nasa likod na natin dahil base tayo. Iniskila ng puta na damay kami. Okay na, ina. Na-light prison. Gago, basag pa rin sa M-Bay. Na-light prison kami. Gago, sa unahan. Tang ina, di ba lang nakabitaw ng kahit isang Jeno? Set. Okay na, kompleto. Tara, mid. Tanawantage po. Tanawantage. Tang ina, ba't wala akong skill? Puta, wala palang bala. Sige, tulak, patiin. Sige, sa ganyan par, wala akong vision dyan. Bumibili pa akong bala par. Sige, Ito, pakadal pa. Sige, kadal sa ito, tiin pa pala, gago. Sige, abante pa. Tiin pa, dali, abante pa. O, dali, patiin tayo. Tawid, par. Tawid kayo, tiin pa. Tawid ang tiin pa, dali. Lubog kayo paportalan pa. Lubog dito. Lubog muna, par. Lubog muna, onti pa. Ito, galing, low MP na tayo. Palo MP, par. Low MP, pamid. Sige, pamid pa. Slide. Sige, slide daw po. Sige, tulak pa. Dali, tulak pa. Itulak tayo pa. Tulak pa. Ito, dito lang. Galing mid. Sige, bante pa. Kago, bante pa. Kaya pa. Sige, makaka-counter pa. Sige, makapag-gen pa. Ito, makakadakot pa ata ako. Okay na mo ng skill. Sige, palag pa. Okay, base. Wala, sila na dito. Ina mo. Inang ano yan. Ayun na, classic si Grey Cat. Kakaput na lang ng ano doon. dami pang patay, 5 pa. Sa bako kera, wala pa ba? Dalawa na lang. Peter pa. TS. Peter pa. Okay na, tara. Green tayo. Green. Sige, tulak po. Left side baka pala. Palampi. Uwi. Sige, tulak. Clashing sila palubak par. Yung J, gago na ata ako. Sige, parang ako. Tulak po, lubak. Sige, papens. Ibuka nyo ha. Bukayin tulak. Tulala yung fence. Buka. Gago pa. Patulog dito. Patulog po. Sige, tulak pa. Sige, nakalight prison yung left side par. Sige, sa atin to. Dito tayo. Stay tayo dito. Regas po. Correction nyo ko. Ayun nyo. Swerte. Okay, paubos mo na yung pare na M5. Sige, dito lang par. Fence lang. Sige, atras kayo dito sa fence tayo par. Didikdik tayo dito par para pagkain ka. Sige,
kinilig na naman ang mga indot par. Sige, base na, base na. Okay nang ina nyo. Si Zura, gago, ubus pa si Zura. Naubos ni Zura yung Loki par. Sige pa, tulak pa. Sige pa, tangin na lang dog versus ex-Zura. Sige pa. Puta, nawahan sila ni Azur. Okay, base. Bago yun, pumapatay pa. Ayun, napatay na sila Wala, yun. ginawa tayong shield eh. Okay nang ina nung hype na yun. Kabilaan ng puta. Gago. Sana daw yung nanakaw. Kain, no? Tara, Gago. green. Pinakain na naman par. Sige, tulak tayo par. Tulak tayo par ang last ng princess. Ang ganda siguro ng item ng gunner niyan. Galing sa nakakaw. Sige, pa slide. Sige, tulak po. Patulak. Ito, gago na. Geno kayo. Ay na, light freeze ko yung right side. Uy, patulak par. Ito pa, may galing pa. Loki pa. Lubak. Sige, grass kayo. Sa grass kayo. Sige par, tulak pa. Tulak po. Ano yung ninakaw, boss? Base tayo. Gago, inuubo ako. Parang yung mga Dark Lunar nung Iris. Ay. Ang inuubo yan. Diyan salita. Ay, gago. Set. Teka lang, pre, ha? 5 seconds, pre. Wait lang. Pinakawin ko yung tira ko. Kasi inuna yung chismis eh. Set. Okay, natara mid tayo. Low MP po. Low MP, clashing papalubak to ha. Palubak po. Tulak tayo palubak. Sagad lubak. Ito, right side po. Kanal. Lawak na. Hawak na yung kanal par. Sige, tulak po yung right side. Palubak. Clashing sila par. Tulak nyo na lang par. Tulak nyo na lang. Tulog oh. Hawak na namin dito par. Sige, tulak po. Ubus to. Ito pa, galing lubak. Loki, bara. Nalight prisong ka par. Loki. Galing saan ba? Sabungan po. May blackout pala sa likod niya par. Sige, palag na lang. Sige, base. Ang ina nung Mar. Ay, saan ba sabi ko? Sabi ko Sabungan. lubak eh. Lubakan. Yes, set. Dark Lunar ni Iris. Apat pa. Gago din Raploot. Ay, gago. Tara, green tayo. Green. Green po. Sige, tulak tayo par. Tulak. Eto, clashing. Kakain na naman kayo par. Sige pa, itulak yan. Pakitulak lahat ng dynasty par. Sige pa, may galing pantiyan par. Papigil ako. Pa-setter lang ako. Nice one. Sige, tulak po. Palubakan na. Palubakan. Sige, ako na kay Jesus. Ayaw kita murahin. Sige, patayin na lang kita. Sige pa, tulak pa. Sige, ubus po. Harap likod. Galing mid pa yata. Wala. Galing mid. Sige, fence po. Fence lahat. Fence muna. Ragas kayo dito par. Pag-rin yung Embay, ah. Rekas. Sige, dito lang tayo par. Dito muna. Pasok dito par. Sige, tulak tayo. Worker po. Ito par. Naka-light prison yung left side. Sige, tulak po. Sagad par. Mga walang babs yan par. Pasabungan. Sagad yung sabungan par. Bot spot. Sige, tulak pa. Yung yaw-yaw par. Yung yaw-yaw. Sige, ubus po pa. FN par. Reso patay. Likod yata. Likod. Low MP Dynasty par. Sige, clashing. Tulak po. Clashing sila ng Loki par. Tulak po. Sausaw na par. 20 seconds na lang par. Hindi tayo uwi. Uubusin natin itong mga to par. Sige, tulak pa. Patihin pa. Sige, harap par. Kuwakils na lang par. Kuwakils. Sige pa, ito pa. Galing mid par. Kaya nyo pa to par. Blackout lang yan par. May embay na par. Sige, palagpakay dyan. Magregas na lang kayo sa base par. Sabay go wild. 10 seconds na lang. Nice. Pinakabot. Wawa! Inakaw! Ano yung ninakaw? Ayun lang ba? Base. Putang ina mo. Laglagan to ka. Lakas ng kay, tsaka ng princess. Tangina yung Mar, di na ano. Payat, 260. Uy, gago. Ba't naka-open yung meow? My God. Nagigis-miss. Putang ina. Nagigis-miss. Tangin ng bis ng chismis ah. Naka-open na yung FS ko par. Share naman. Pero ba't nagnakaw? Si Meow, hindi naman naglalaro si Meow. Pinakamit yung FS ko par. Sila hindi naman naglalaro yun. Ay no, gamit niya yung meow ngayon. Naglalaro ba? Diba? Uy, wait. Tagina gago. Chismis nga. Asa ka meow? Pa-trade ako. Paano yung item nito?